Kapoy man di ayang mag-inusara. Dili ni bahin sa gugma apan bahin sa pag-atubang sa mga ginaagiang suliran. Api ko sa una, hayahay pagtigulang ka na og hamtong na. Kay pwede na nimo mahimo tanan nga way mo pugong. Apan sipyat ko, masayahay man di ay kung bata ka. Walay problema nga ginahuna-huna. Gawas sa mabunala ni mama kung makasala. Kapoy man di ay. Kapoy ang mahimong ate o kinamagulangan. Pakapinan pa nga sulo ka nga ginikanan. Kapoy na pero sukol pa. Bisan ako ra nakabalo sa mga buta nga akong gihilakan kay wala jud ko'y kasultian ba. Kapoy na. Pero wala man ta mahimo kundi mo barog. Luya na apan kinahanglang ligon. Wala sila kabalo nga ako nang gitundan og kalimot ang kaugalingong kalipay. Kay wa na may lugar. Lisod na kayo usahay piliyo ng kaugalingon kung adunay angay na mas hatagan og pagtagad.